Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Путин Владимира кулгал деш дӀайихьача Россе паччахьалкхен Совета кхетаче дакъа лоацаш хилар Евкурнаькъан Юнус-Бек. Регионашта юкъера конкуренци лакхъяр керттера цига дийцар. Республике дегӀайоалаярца дувзаденна хаттараш теркам доахаш, органара йоацача кхетаче дӀайихьар Халкъа Гуллама депутаташа. Шоай говзалца наьха самукъадоаккхаш къахьег дешара центра кагирхоша. Укх наькъа СоагӀапче дӀадихьар цар дегӀа могашал дика йоацача берашта даьха концерт. Конкуренци дегӀайоалаеча даькъе регионаш дукхагӀа терко еза оагӀонаш белгалйоахаш, Россе паччахьалкхен Совета кхетаче дӀайихьар тахан Путин Владимира. Цига дакъа лоацаш вар вай мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Путин Владимира белгалдаьккхар, юкъера зӀамига бизнес дегӀайоалае мегаргдола доакъош дӀа а лоацаш, мах беш йола моттигаш паччахьалкхен структураши, паччахьалкхено новкъосташ йолча компанеши шоай доалахьа ерзаергйолга. Россе президента деррига Ӏаьдала тӀахьийхар конкуренци лакхъяра, юхкара даькъе нийслуш дола кхоачамбоацараш юстардахара. Бехктокхаме болча кагирхоша шоай докладашкахь белгал ма даккхара, конкуренци массаза лакхлоаттае еза мехка экономика дегӀайоалаеча даькъе. ХӀаьта Россе биззача боараме пайда эцац цу хьакъехьа долча аьттонех. Паччахьалкхен Совета кхетачен чаккхе еш хувцамаш доаладир регионашкара конкуренци дегӀайоалаяр долча гӀулакха юкъе. Кердадоаккх, 2017-ча шера конкуренци дегӀайоалаяр долча амар тӀа Путин Владимира кулг яздаь хиннилга. Цун гӀолла дӀачӀоагӀъяьй 2018-чеи 20-чеи шерашка конкуренци тоаяра йола къаман план. Юкъарлен организаце региональни отделене къахьегам теркам боаккхаш, Россе къамай Ассамблее Совета председателаца Буханин Николайцеи къамашта юкъе бувзам лелабара йолча республика министерства керте латтача Евлой Уланацеи вӀашагӀкхетар хилар региона кулгалхочун Евкурнаькъан Юнус-Бека. Къамашта юкъера гӀулакх дӀачӀоагӀдар, тӀехьагӀа цу даькъе хила тарлуш дола аьттонаш теркам дахар дар дукхагӀа цар терко яр. Буханин Николая белгал ма даккхара, ГӀалгӀай мехка тайп-тайпара къамаш дахаш хиларах, къамашта юкъера бувзам чӀоагӀбеча метте къаьстта лоархӀаме моттиг дӀалоацаш я вай республика. Из гӀулакх боараме лоаттаде вӀаштӀехьадаларах мехкдаьна баркал аьлар цо. ДӀахо ший къамаьл деш Буханин Николая тӀатехар масех культурни, социальни проекташ ГӀалгӀай мехка кхоачашдича дика хургдар аьнна. Евкурнаькъан Юнус-Бека цун лоӀам тӀаийцар. ГӀалгӀай Республикаи ГӀалгӀайче доазон тӀа дахача массадолча къамаштеи пайда хургбола мел йолаш йола инициативаш хьатӀаэца кийча ва ше, аьлар региона кулгалхочо. ВӀашагӀкхетар дерзадеш масех инициатива белгалъяьккха, культурах бола кхетам совбаккхара ГӀалгӀай мехка дӀахьоргйолча мероприятей план белгалъяьккхар шинне оагӀоно. Не было ни одного конгресса, не было ни одного съезда, чтобы вы не были, не посетили и не общались с аудиторией. Республика Ингушетия — это самое устойчивое сегодня во взаимопониманиях между людьми, которые здесь проживают. Ассамблея народов России, она же ведь не только там консолидирует ради того, чтобы все в мире, дружбе и согласии, но и помогает в сегодняшней политике. У нас есть научно-методический центр очень большой, который объединяет крупных учёных. Вы неоднократно видели тех людей, которые стояли у истоков. Это эксперты национальных вопросов. Предпринимательски къахьегама юкъебаха пурам луш дола документаш дӀадоахаргдолаш да шоашта тӀаийца декхар цӀенхашта кхоачашдеш боацача инвесторашкара. Из хоам мехкдас бовзийтар ший гӀончаца Дебарнаькъан Мухьмад-Салицеи республика экономически декъахара йолча министерства керте латтача ТӀоашхой Умалатаца, инвестиционни къахьегама декъахара йолча агентства кулгалхочунца Налгнаькъан Радмилайца ший хиннача вӀашагӀкхетаре. Вай республикаца барт баьча инвестораша проекташ кхоачашъе болх дӀа мишта хьож шоаш баьча тохкама чаккхе мехкдаьна йовзийтар кхетаче доакъашхоша. ТӀоашхой Умалата ма аллара, ведомствашта юкъе вӀашагӀъеллача комиссес тахкад инвесторашта дӀаденнача хана тешал дара дола документаш тахкара гӀулакх. ДӀахо массайолча оагӀорахьа из дош тахкаш шоай декхараш кхоачашдеш боацача предпринимателашкара уж тешалаш а, царца цхьана болх бе дӀаденна лаьтта а юха хьадаккха аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Региональни бюджета юкъе хувцамаш доаладар машар судхойх, иштта паччахьалкхен меттах дола республикански низамаш эргадахар. Иштта кхыдола хаттараш теркам доахаш, аргӀанара йоаца кхетаче дӀайихьар Халкъа Гуллама депутаташа. Деррига а цар теркам даьккхар 50 хаттар дар. Цул совгӀа 2017-ча шера шоаш дӀабихьа болх бовзийтар цига контрольно-счётни палата председатело. Из деррига а гойташ я Дебарнаькъан Хаьдий сюжет. Мы получили поправки от главы Республики Ингушетия, в которых он просит нас дополнить бюджетом те финансовые средства за период первого чтения ко второму чтению, которые поступили из федерального центра. 2018-ча иштта хьадоагӀа шин шера лаьрхӀа региональни бюджетах долча республика низама юкъе доаладелар хувцамаш. Из кхетаче белгалдаьккха керттера хаттар. Федеральни центрера 300 миллион совгӀа ахча хьачукхаьчад вай республика бюджете. Царех цхьа дакъа вахаре эшаш болча боарамал кӀезигагӀа бюджете рузкъа ийдеш болча наха ахча тӀатоха дӀахьош дергда. Юхедисар социальни объекташ йотта лаьрхӀа да. Средства в размере 53 миллионов, это в первой части, поступили на повышение заработной платы тем бюджетникам, которые не дотягивают до прожиточного минимума. Как вы знаете, сейчас с 1 мая прожиточный минимум будет приравнен к МРОТу. В этом размере 53 миллионов тем служащим, которые как бы не дотягивают до этих прожиточного минимума, будет повышена зарплата, чтобы они получали это. И второй трансферт поступил в размере 257 миллионов для строительства дошкольных и школьных образовательных учреждений. 2 миллиард совгӀа ба республика бюджетни кредита боарам. Парламенто баьча соцамах дӀахо кхы а ха Ӏотеха, даькъах дӀателла долаш оттадаьд из. Укх шера 100 миллион совгӀа дӀадала лаьрхӀа цу декхарах. Иштта финансах йолча министерствос къамаьл деш, цхьаькха цхьа лоархӀаме хаттар хьоахадаьр парламента спикера. ХӀанз алапех йолча цхьан статьях дола декхар далаш я министерство. УнахцӀенон хьал масал оттаяь, шоай болх хьинарийх дӀахьу, аьлар Йовлой Зялимха. ХӀанз шоашта хьалхашка латта керттера хаттараш юстардахарах дола наькъаш белгалдаха, аьлар Халкъа Гуллама председателя. Информация прошла, что у нас стопроцентное финансирование стационарных больных. Ну, 800 рублей из расчёта идёт сейчас. При разговоре с министром здравоохранения она говорит: да, это правда, но этих денег мало. Значит, лечение одного больного, стационарного больного, обходится, ну, не менее, там, скажем, 1800 рублей. И что нам нужно делать для того, чтобы всё-таки эту сумму повысить? Вот опять кривотолки начинаются. Мы тут говорим, мы вас финансируем 100%, вы деньги получаете, значит, где? Значит, воруют, говорят, да? А этих денег им не хватает, опять с их слов. Я никого сейчас здесь не защищаю. Давайте всё-таки откровенный, честный разговор. И находить нужно всё-таки решение этих вопросов. Со стороны Народного собрания, председателя Народного собрания звучала просьба осуществлять контроль за финансированием учреждений, которые мы это и так и делаем, осуществляем, ежемесячно мониторим. Да, есть, существуют сложности с погашением там кредиторской задолженности. Работа в данном направлении будет продолжена. Тохкам баьчул тӀехьагӀа административни бехктокхаме оттаваьв паччахьалкхен дарже къахьегаш вола 33 саг. Бюджете юха хьачуденнад 450 эзар совгӀа ахча. 97 протокол оттаяьй организацешка тохкама болх дӀабихьачул тӀехьагӀа. ДӀадахача шера контрольно-счётни палато дӀабихьа из болх бовзийтар ведомства кулгалхочо. На 22 работников наложены административные штрафы на общую сумму 180 тысяч рублей. Шести должностным лицам объявлены замечания, одному юридическому лицу объявлено предупреждение. Для принятия мер реагирования и выявления нарушения, привлечения к ответственности виновных должностных лиц материалы контрольных мероприятий направлены в прокуратуру республики. Отчёт хьатӀаэцале, 2016-ча шера дистача дукхагӀа малагӀа толхадараш хиннад аьнна хоатт депутаташа. Иштта теркам боаккх цар цу хьакъехьа дӀахьош бола административни болх а. При осуществлении контрольных мероприятий мы тоже там с ними, значит, много времени проводим над тем, чтобы, значит, данные ошибки, которые были выявлены в ходе, значит, проверки контрольных мероприятий, чтобы они больше не повторялись, чтобы они акцентировали внимание на этих ошибках. Ну, результат, естественно, значительно, значит, улучшилось положение по искоренению, значит, вышеизложенных фактов. Неэффективное использование и в основном нецелевое использование бюджетных средств. 49 хаттар да кхетаче белгалдаьккха, царех дукхагӀдараш шоллагӀа, кхоалагӀа дешара дӀахьош тӀаийцар депутаташа. Цу юкъе да республика кхерамзлен бокъонах, паччахьалкхен меттах, машар судхойх долча низама юкъе хувцамаш доаладар. 12 саг ва депутатий машар судхой дарже къахьега белгалваккха везаш. Царех Дикажнаькъан Мухарбик укх вӀашагӀкхетаре къайлагӀа кхача тассарца белгалваккха лоӀам хилар гулбеннарех. Цу гӀулакха эшаш бола кхоачам хьачубена, кхача тассара лаьрхӀа бланкаш дӀаийкъар. Кхача тасса чаккхеяьчул тӀехьагӀа Дикажнаькъан Мухарбика кандидатура раьза хилар берригаш. Дебирнаькъан Хади, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Ерригача Россе тахкача вай регионе эггара кӀезигагӀа да садоахача органаша лазар лаьца болча наьха таьрахь. Цу хьакъехьа тохкам баьча эксперташа яхачох, садоаха органаша лазар дола унахой кӀезига хилара бахьан тхьамка дохкара гӀулакх дехкаш низам оттар да. Цудухьа хьалха санна дукха бац хӀанз гӀалий узаш бола нах. 2016-ча шерца дастача, 2017-ча шера Россе 13% кӀезигагӀа ба цу унах бовш бола нах. ХӀаьта ГӀалгӀай мехкаца таьрахь 40% кхаччалца кӀезигденнад. Деклараци йола хан йоккха чакхъялехь, республике хьахулаш бола пайда а, дӀадода рузкъа а довзийташ бола хоам белгалбаккхар духьа мехкан администраце викалашца, Кхерамзлен совета доакъашхошца, иштта муниципальни образованешка къахьегаш болча болхлошца вӀашагӀкхетар хилар региона кулгалхочун Евкурнаькъан Юнус-Бека. Иштта теркам даьккхар цар дӀадахача шера декабрь бетта бух бе дӀадоладенна 49-гӀа дола республикански закон. Цун чулоацам бовзийт кхетаче дӀахьоча метте хиннача тха корреспондента МутӀалнаькъан Жамсари. Хулача пайдах а, дӀадодача рузкъах дола каьхаташ вӀаштӀехьадаьккхара гӀулакх дийцар мехкан администрацеи Кхерамзлен совети викалашца цхьана вӀашагӀкхетар дӀахьош. Ховш ма хиллара, апрель бетта 30-ча дийнахьа чакхйоал декларацен белгалъяьккха ха. Цудухьа ханнахьа дӀачудала деза деррига каьхаташ. ХӀаьта хӀанз тӀаийцача 49-ча законага гӀолла ГӀалгӀайчен мехкан администраце а дӀачудала деза уж сведенеш. Вай главаш бий, сельских поселений, главаш районов, городов, укх шера хувцаденнад цар декхар, шоай каьхаташ паччахьа администраце хьачудайта дезаш. ТӀаккха цига специальни хьаяь отдел я по противодействию коррупции яхаш. Цу отдело таржам де, хьажа-хьажа, цараш нийсдаьд, нийсдаьдац, кхоачам боацараш да, дац, из моменташ проверить де, эшаш хуле таӀазар де деза, таӀазар деш ца эше, йолаш каьхаташ юхадица, иштта дӀахьош болх ба из. Россе президента амарах дӀачӀоагӀъеш справка хьисапе хила еза уж еррига сведенеш. Царга гӀолла белгалбаккха беза массадолча даькъе хулаш бола пайда. Цу юкъе цхьаккха гӀалат хила йиш яц йоах мехкан администраце викалаша. Вся информация, которая у вас фиксируется в этих справках, она должна быть документально подтверждена. Если факт регистрации брака есть, значит, считаются супругами. Если у ребёнка на руках есть документ о рождении, которому 18 лет исполнилось, значит, он совершеннолетний, вы его не показываете. Если у вас на руках есть 2-НДФЛ, вы имеете право писать эти данные в справку. Если у вас есть выписка с банковского учреждения, вы показываете остатки по счёту. Если у вас есть выписка с банковского учреждения, как называется наименование счёта, остатки и всё остальное, вы показываете. Если такого документа у вас на руках нет, справки вы заполнять не имеете права, потому что эту информацию вы просто так от себя написать не можете. Кхаьча идара гӀулакха кхыдолча толхадарашта тӀахьожам бе оттадаь бехктокхамеча подразделенега гӀолла мехкдас баьча соцамах талар дергда йовзийта вӀаштӀехьаяьхача сведенешта. Из гӀулакх дӀатӀалад республика Кхерамзлен совета. Цудухьа цу хаттара хьакъехьа къахьегараш бехктокхаме хила яхаш тӀахьекха гулбеннараш, хӀана аьлча декларационни ха чакхъяле цар дукха ха яц. Нагахьа санна гӀо эшаш хуле, массаза оагӀув хьаллаца кийча ба уж. ХӀаьта керттера дар керда низам лораде дезалга кхетар да. Вайна 5 декабря арадаьннаш да, 17-го года арадаьннаш да закон о предоставлении сведений муниципальных должностей. Цох лаьрхӀа тахан къамаьл хургда тха администраци главы болхлой, Совет безопасности болхлой, цох царна тӀахьожам хургболаш. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш хьалхадаьккхар гулбеннарашта хулача пайдах е дӀадодача рузкъах е, иштта муниципальни дарже къахьега долча наьха боахамах а, цар боахама бокъонах йола структурни подразделене хьачукхаьча справкаш моттигера ший доаладара орган кадрови подразделенега дӀахьежадер долга. МутӀалнаькъан Жамсари, ТӀумнаькъан Светлана, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». ЦӀи яьнна моттиг нийсъелча, эггара хьалха де дезар дешархошта довзийташ Ӏомадалараш дӀадихьар МагӀалбикерча интернате. Из болх лаьрхӀа оттаяьча планах дӀабихьар чоалханеча хьала йолча министерства болхлоша. Дешархой уроках багӀашехь цӀи яьнна моттиг хуле, уж беха хьоза боацаш дар цар оттадаь сурт. ХӀаьта цар хьехархой уж кӀалхарбаха декхарийла бар. Из деррига а цар мишта вӀаштӀехьадовзаш хилар тха съёмочни тоаба. Бераш автобусашта дӀачуховшадаь, совле насосаш вӀаштӀехьайоахаш боахк цӀера духьал еш бола викалаш. Цхьан тоабано арахьа къахьегача юкъа шоллагӀъяр чухьнахьа я. Ха кӀезига мара яц, кхерам ба еррига ишкол цӀеров лацар. 5 минот яьлча 11 сахьат доаллаш яьннай цӀи, цу юкъа уроках багӀаш хиннаб дешархой. Тога кӀаьрсилг бахьан долаш нийсденнад хатар. ЦӀерца къовсам латтабеш болхлошца цӀи дӀаваьча юкъа ишколе кхы саг виса вехьожаш чакхбувл чоалхане хьалах йолча министерства викалаш. Йиххьера цхьабар ара ца доаллаш, Ӏодежа хиннал гучадаьлар. Лозаваьр гӀишлочара араваьккхар оттаяьча сценарех цун доагам чувнаш хиннай. Цул совгӀа кӀур чубарах кхетам чура ваьннав из. Из сихо дарах йолча машина дӀатӀавелла дарбанче Ӏочувугаш. Один человек у нас пострадавший. Начальник. Так, его состояние, что больной? Ожоги. Перелом руки. Частично травма головы, да. Первую помощь, самое главное, мы вот корт перевязать дар цун, кӀезига ожог яр цун. Кулг зафиксировать дар цун. Специальная шина есть. И доставили до скорой помощи. Осмотрели место ЧС, помещение, всё. Всех эвакуировали, а раненых, пострадавших там уже нет. Чоалхане хьалах йолча министерства викалаша белгалдаьккхар, цӀи яьнна яьнна хоам беш йола система цу сахьате болх бе йолаенналга. Бераш тӀехьа хиннад арабовлача юкъа шоайла гӀо деш. У нас в школе есть очень много спасательных выходов. Нам было очень страшно. Мы вышли с нашими педагогами. Нас вывели на улицу. Приехали пожарные, спасли нас. Организованно бераш хьавӀашагӀтеха, мишта да арадаккха деза, фу де деза цар, арабаьлча, латташ хуле автобусаш, транспорт мишта использовать е еза. Иштта дукха хӀамаш бераш дика кхийтар-кх со шоай де дезачох. Лоацача юкъа цӀи дӀайоаечул тӀехьагӀа шоай классашка дӀачудахар бераш. Учреждене йийла хиннай наьха кхерамзлен лаьрхӀа еррига наьра. ЦӀи яьннача метте дӀахьожаяьй цунца къовсам лоаттабеш йола массехк тайпа техника. Берий вахара кхерам болча хана цхьатарра орцагӀ бола декхарийла ба массадолча даькъ тӀара викалаш. Ӏомадалараш чакхдоалаш, аргӀагӀа дӀанийсбенна даийтар тайп-тайпара структурей болхлой. 15 квадратных метров яр йоагаш. ТӀаккха иштта, ну, розетка обнаружить яь цхьа саг вар, кӀаьнк вар, лозаваь, аравала ца ховш виса. Значит, дӀачубахаш, болхлой, ну, спасти дир, кӀаьнк хьаараваьккхар, эвакуаци йир, также Укхаза нах сработать мишта ма. Укхаза нах дика сработать дац. Укхазарчар, особенно директор школы, вот, все, кто заинтересованы были, укхаза армия ваьнна, дика сработать дир. Укхаза добровольцаш бар, вороташ хьайийлла яр, эвакуационный выходаш ерригаш хьайийлла йолаш хоза дий хьона. Болх цу ден хоза болх чакхбаьлар. Основная цель, значит, вот этих мероприятий, которые мы проводим, максимально минимизировать последствия любой чрезвычайного происшествия, любой чрезвычайной ситуации для населения особенно, чтобы, значит, поэтому, насколько будет взаимодействие всех сил и средств нашего звена, настолько будет, значит, результат при ликвидации последствий любой ЧП, не только пожарного характера, и террористического, и техногенного, и природного. Ӏомадалараш дӀахьоча юкъа гӀишлочара араваьккхав 150 дешархо. Таханара цӀи оттаяь сценари мара яц. Бакъда вахаре из мо хатар боккъонца нийсделча, хетача тайпара чакхдалац деррига. Цудухьа геттара фийла хила веза. Муталнаькъан Жимсари, ЦӀечой Ирина, Дулхнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Бокъо йоацаш электроэнергех пайда эцаш болча бахархошта духьала къовсам лоаттабар болх кхы а кӀоаргбе лаьрхӀад республика Ӏаьдала болхлоша. Цу хьакъехьа йола законопроект Халкъа гуллама мо тахкай. ХӀанз цар де дезаш, кхоачашде дезаш да цар да, цкъа свет ӀойоаечӀа шозлагӀа из дӀахеттача наха административни гӀод тохарах дола гӀулакх кхы а дӀачӀоагӀдар. Цу хьакъехьа де лерхӀар ахчанца царна гӀод тохар да. Из мел хургда белгалдаьккха дац хӀанз а. Парламентареша из соцам тӀаэцара бахьан да цкъа ток кӀаьсигаш Ӏохоадича, шозлагӀа уж дӀахотташ болча наьха таьрахь 18 процентага кхаччалца лакхдалар. Коммунальни кхоачамах пайда эцаш, цох боагӀаш бола мах дӀалуш боаца бахархой административни бехктокхаме озабоагӀа. ВӀашагӀъеннача латарах республике хӀанз цӀеттазлара дӀахьош йолча турнире дакъа лаца кийчо еш ба гӀалгӀай спортсменаш. Яхьаш хӀанз доагӀача шоатта дийнахьа дӀахьош я. Деррига а цига дӀадахьа лерхӀар 18 латар да, Россера санна доазол арахьара спортсменаш хургба цига шоай низ-цӀомал гойташ. Цу лоархӀам болча турнира кийчо яра болх мишта бу дузуш хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. Оздой Ахьмада дика бовз Рейджит котало яккхара чам. Из хьалхе а яхье ваьнна хиннав вӀашагӀъеннача латарах йолча турнире. Укх наькъа цунна духьал ваг волча спортсмена цӀи латара дӀадахьара план а йовзаш я. Рейджа тӀа дӀатӀа а ваьнна, тӀехьа дика говзал гойта мара езац, йоах спортсмена. Соперника я уже изучил, у него базовая тоже стойка, уже сандист. Изучил хорошо, нормальный очень боец. Так, думаю, я смогу с ним поработать. Спортсмен Рейджа тӀа араваьлча, духьал ший латара клуба цӀерагӀа яхье ваьнна эц, еррига республике цо цига хьахьокхар аьнна хет ГӀалгӀайчен вӀашагӀъеннача латарах йолча федераце президента. Тха йолаш политика, тха федераци Ӏооттаяь. В любом случае, саг хьааравоалаш хилча, вай мохк, вай къам да цо представлять дар в первую очередь. И тхоай могар даь, цхьа символика из даь, футболка из даь, хьарчана, цхьатарра футболкаш я масса бола боецаш вайнах, вай боецашта. Духьал цхьа физически кийчо яр доаллаш дац яхьашка дакъа лоацаш. Нагахьа санна котало яха чам ца хуле, хьалхале яхь низ кхоачаргбац. Наст цӀи йолча латархой клуба тренер волча Тангнаькъан Насрудина моллагӀча яхьашка дакъа лоацаргдолаш кийча бу ший спортсменаш. Характер, сога хаьттача, чӀоагӀа важный я. Из характер, сила воли к победе чӀоагӀа важный я из, хӀана аьлча на первом месте латташ йолаш я из. Характери, дисциплини боеца я. Из на первом месте йоагӀа. ХӀана аьлча остальное долаш да хӀама дийца, боец из къахьийгача ше хьахургдолаш хӀама да. Зала чу ва тахан вӀашагӀийнача латарах вола чемпион Далгнаькъан Хьамзат. Дукха ха йоаццаш гаьна даьккхар цун чемпион тӀехкар къовсарах дола латар. Цунца яхье вала везаш хинна Ландвер Нейт лозаваь хилара. Шийна белгалваьккхача моллагӀча спортсмена духьал аравала кийча ва Хьамзат. ХӀаьта Наьсарера яхьашка дакъа лацарах дика пайда хургба дукха ха йоаццаш ер спорта куц карздерзаде болабеннача спортсменашта, аьнна хет чемпиона. Из мо турнираш дӀаболалуш вай боецашта чӀоагӀа пайда ба из, хӀана аьлча, из мо турнираш вай боецаш леташ хилча, йоккха турнираш дӀакхаьчача атта хургда царна, хӀана аьлча, ринга тӀа хьатӀавалар, зрителаш бӀаргагур, из чӀоагӀа волнительный, саго переживать деш иштта момент я. А цу мо зӀамига турнираш лета-леташ саг дӀахьакхашта ваьлча, уже йоккха турнира лата атта хургда, цу бахьанца из мо турнираш дукха е вӀаштӀехьадаьлча, дукха боецаш леташ пайда болаш хет сона. Иштта 6-гӀча апреле Сийлий мехка дӀахьоргйолаш я вӀашагӀийнача латарах йола Къулбаседа Кавказа федеральни округа чемпионат. Вай мехкара спортсменаш а хургба цу юкъе дакъа лоацаш. Царех ва Хабрийнаькъан Сулейман. Деррига шийна дезача тайпара ше чакхдоаккхаргхилара теша латархо. Из цун профессиональни даькъ тара хьалхара турнир я. Латар аьлча, Сийлий борьба чӀоагӀа я, уж хала хетаргба сона латачарна. Ну, дӀатӀайоалача ховргда-кх, ковёр покажется. Иншаллахь, первый хьайоаккхаргья. Дукха яц Наьсарера латар оала яхьаш дӀаяхьа йисар. Цудухьа шоай мел бола низ кийчо яр дӀахьош ба латархоша. Массаза санна йовлай берда цӀерагӀча спорта фусаме хургья турнир. Таханарча дийнахьа йисте даьннад цун кийчо яра гӀулакх. ХӀанзехьа дӀаоттаяь яьннай рейдж. Цхьацца бола латархой хьакхаьчаб ГӀалгӀай мехка. Думаю, турнир пройдёт на хорошем уровне, потому что здесь, и как и раньше, у нас очень много болельщиков этого вида спорта в республике. Ожидаются интересные бои. 18 боёв намечено на этот вечер. Шоатта дийнахьа дӀахьоргйолча спортивни мероприяте котало яьккхачун аьттув хургба кхы а толашагӀа йолча турнирашка дакъа лаца. Хамхой Тамерлан, «Керда хоамаш». ГӀалгӀайчен халкъа артисто Хулагов Артура кулгалдеш йолча дешара центра кагирхоша вӀаштӀехьаяьккха, дегӀа могашал дика йоацача берашта лаьрхӀа концертни программа дӀайихьар СоагӀапчара культура цӀагӀа. ХӀаьта из тайпа болх центра доакъашхоша хӀанз духхьашха дӀахьош бац. Вайна ма харра, ер шу дикача хӀаман тӀакхувш болча наьха шу аьнна ерригача Россе белгалдаьккхад. Цунца ийза дӀайихьача культурни мероприятега хьожаш хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади. Берий дийлари цар зовний оазаши Могушнаькъан Хьава таханарча цӀай керттера турпалхой цаӀ хинна ца Ӏеш, эггара хьинарий къахьийгачарех я. Сцена чу ший говзал гайта кхийнад цун хӀанз, хӀаьта хьагучох массане репертуар йовзаш я цун. ХӀаранена тӀехьа локх цо ашараш. Тахан гулденна хоза хет тхона чӀоагӀа. ХӀана аьлча, масса ханаш хулаш, и мел гаьна дале, тахан укх чу да чӀоагӀа дагадоагӀаш да тхо. АлхьамдулиллахӀ, чӀоагӀа гӀаддаха да тхо тхоай укх чу дийха. Массанена фаьлгашка бовзаш болча турпалхоша гӀоздоах берий дегаш. Укхаза гулбеннаб берригаш доакъашхой. Массаза безаш хинна фаьлгий турпалхой гучахьа йоассалу зал. Цхьан метте доагӀа ца луш, халхадоладу бераш. Мне больше всего понравилось, когда артисты проявляли свои чувства. Но больше всего мне понравились сказочные персонажи. Больше всего мне нравится эта песня, потому что она красивая. Берашта лаьрхӀа программа кийчъяьй «Лоатта бе хьай селкъ» цӀи йолча дешара центреи дистанционни кхетам эцарех йолча центра воспитанникаша. Берий дегаш гӀоздахара духьа укх тайпара къахьегама акцеш дуккхаза дӀакхихьай республика халкъа артист Хулагнаькъан Артура кулгалдеш. Эггара керттера дола декхар да тахан берий дог хьастар. Тахан берашта хоза дешаца, хоза внимание ярца. Тахан уж бераш, тахан шоана бӀарга ма дайрий уж, хьалха хьатӀадоагӀаш, хьалха къакъалбоалаш. Тахан чӀоагӀа дог хьастад цар, тахан хӀара зӀамига дола уж бераш оаха гулдаьдар, бессознательный возраст ма йий цар хьайоагӀаш йола. ТӀаккха цу хана царна ховргда тахан къахетам хила безарг. Къахетаме шоайла хила, Ӏимерза из хила безарг. Тахан вай Ӏимерза ца хуле, вай къахетаме ца хуле, вайна юкъе вац саг. Массанена шоаш тахан да ма дайрий, цу бераша мел чӀоагӀа къахьег, мел чӀоагӀа низ болаш, денал долаш да уж бераш. Цу мо бераша чӀоагӀа лоархӀам бу шоаш долчоа. Дешара хьалха уж ба, музыкальни направлени хьалха уж ба, кулг-говзала уж хьалха ба. Зала чу сакъердами белами хаьда ха яц. ГӀадбахача къонача хьежархоша сийрда йоах культура цӀен актови зал. Уж бераш деша гӀерташ да, старательно да, искренне да. ХӀанз концерте хиннай со, цу концерте чӀоагӀа хоза хийтар сона из концерт. Слышу твои шаги, облака. Вазаева Исмилин духхьал сцена тӀа араялар хинна ца Ӏеш, шийна хиннача халонашта духьал оттар да укхаза дакъа лацар. Авари яьчул тӀехьагӀа коляскаца мара дӀа-хьа ца юхалуш йисай из. ХӀаьта тахан цун дагадалац шийна езаш йола операци е укхаза латта хала хилар. Цун илли ала чам ба, цудухьа хьежархошта бовзийта лерхӀ цо ший кхоллам. Пение — это моя душа, моё настроение. Когда я пою, я знаю, что всем, кто слышит меня, они понимают мои слова, они знают, что я живу этим, что я пою о своей жизни, о том, что у меня в жизни происходило, что случалось. Всегда всё в жизни понимают все люди. Дипломаца белгалвоаккх укхаза хӀара доакъашхо. Цхьацца болчарна ахчаца е хьалхара музыкальни клип дӀаяздарца гӀо ду. ХӀаьта организаторашта лерхӀаме хетар да бераш шоай лазарашта кӀалдиса, царна духьал отта чам боацаш ца дисийтар. Дибирнаькъан Хади, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.